Yana nga mga oras, ano, adi kita yana ha Maghubas Elementary School, ano, bibisitahon naton iton landowner hiton hini nga eskwelahan nga ginaalegar nga iya kuno ini nga tuna, papasyadahon naton. Tikang iton didi hiton eskwelahan hiton Maghubas, adi la iton didi hiton balay ni Sir Remy Pacala. Makadto kita yana, no? Maupay nga kulop, Tatay Remy Pacala. Femi Pacala. Oo, Femi Pacala. Tay, bumisita kami ha imo yana, iton team hiton SJTV, para magpakiana kami kabahin han pagsara han eskwelahan, ano? Oo. Mahitungod man ngon nga imo kuno ginaalegar, ha, ginaalegar nga imo ginsadhan, waray makasulod intawon an mga estudyante, pati an mga maestra. Ano ini iton kabutangan hini, Tatay, kung pwede naton yana? Ini nga eskwelahan, hadto pa ini hira pinakasala. Ini nga mga building nga dagko, waray kami hini tumugot ha ira nga magbuildingan. Hi JC Padel Pilar an principal. Iginkinuha namin ito kay damo pulis, ginkakanhi kami, pindadara ha munisipyo an pulis, napugong kami. Kay, kuan kuno ni donar, diri, kuan, may iton namon kondisyon man, may MOA namon. Ah, MOA. May-ada ba kamo hini, Tatay, ginkakaptan nga titulo? Hini nga iyo ini iton eskwelahan? Waray ini titulo an bug-os nga tuna, waray. Pero nakapamaligya kami. Nakapamaligya na kami. Waray kamo titulo. Oo. Pero ano man iton basihan hini, Tatay, kay waray man kamo, nakakabaligya kamo, kay kailangan man gud ini. May abogado man na nag-ayad, abogado. May abogado. Kuan, inin, sir. Amo ito nga, ginpatawag nga munisipyo, papugngan ko nga diri na kamo mag-building dida. Nasiring an taga PAO, nandito nga ira abogado. Pimi, ayaw pagpinugong dira kay donar na kuno iton tatay, nagdiri iton donar, may iton kondisyones. Di na makuan. Sige, ipapriso ko na, napriso wala ako, sir. So, bali, it panhitabo ini, Tatay Feli, ano, kan imo ini, Tatay? Kan tatay ini, oo. Oo, kan imo ini, Tatay. So, baga, ikaw yana iton nagkukuan hini. Kay namatay naman an tatay. Namatay. Pero basihan kuan, Tatay Feli, ano, basihan ira ginistorya kanina, han mga, han pag-interview namon han principal, bag-o yana nga principal, oo, may-ada kuno ginkakaptan iton DepEd nga titulo hini. Wala ko man kami kung may papel kamo. Oo. Waray man, waray man may pinakita nga mga papel, puro man dat ira peke, kadima. Amo ito na liwat kanina, nag-building na la sir dito, nakasara na liwat. Oo. Adto dito tuloy. So, building kun talaga. Nagbayad na sa eskwelahan. Waray magsarit ha amon. Dapat masarit iton Tatay Feli. Niyan, pag simiring kami, kung magbugto kami, padlock na, padlock, ipadlock na namon. Kapadlock, pirsa pagruba. Wala nga nagsige pa sa kamo, tagpirsa pagruba. An kapitan, an konsehal, nga taga Sawang, hindi Pilar, amo ito nagruba dida. Damo nga pulis, hindi. Pero Tatay Feli, ano, ginsiring man nimo nga building, ano, ha pagkayana, ginkadto ito nakon yana, ginbisita kon ginkita gud man kon building ito. Pero han akon pagkita, ano, Tatay, ano, usa la ini hiya nga baga hin payag-payag nga akon nakit-an. Bagan sugad la ba ini nga imo? O, amo man ito niya makita. Damo pa ini, sir, nga salad ha amon. Napakan ni taga DepEd hadto, mga may abogado. Iginruba namon dinhi balay ini. Adi man, sir, adi man, aluyo iton ebidensya nga ira gintumba na akon poste. Adi man. Ay, ay, ay. Adi man, sir, adi man. Oo. Anak balay dinhi, ginruba nira. Man. Oo. Gintumba ito nira. Ba, mga pulis, wala, din nahawid ako. Kukuan kan pulis, ayaw ko pinugong dida. Amo iton, sir, nga ira trabaho amon. Okay, sige. So, pagkayana, Tatay, ano, mapakiana ko, balik ito. Mapakiana ko imo, ano, ini, ala, kun kala pakiana, kun simple la ini. Kun may-ada ba ini papeles nimo yana nga ginkakaptan, kay para mapakita naton ha. Adi akon bugto nga maestra. Ada yung bugto. Adi bugto maestra. Oo. Pero an nagpadlock hini, kami nga magburugto. Kamo la. Oo. Waray ba kamo koordinasyon nga dihiton kapitan nga magpapadlock kamo didi? Waray kay, damo, iton kapitan, amo na pukuan it pagparuba, nabulig. Waray na kami iya. Oo. Waray na, pirmi nabulig kanina ngani. Ano kuno kay kanina, Tatay, kinalasan daw aton mga kag-anak, an maestra, ngan kabataan, makaluluoy intawon, imbes nga masulod ha eskwelahan. Masusugan na la adto kay ira man gin, waray man hira magsari, nag-ayad hira bali-bali, kuan, pag-eskwelahan. Kadamo din nga mga eskwelahan. Ba, eskwelahan adto dinhi. Duha la. One, two la ito nadto. Oo. Kinukuha na namon ini nga hadto nga panahon. Kamatay nak tatay, mga siring dihan MOA, makatudto ngani hin 1.6, mga pira ka tuig, tulo o tada. Inin, nga di mamanto na gihap, pwede na bawion an Pero ano ini ka tuig nga maghubas elementary school? Maiha na ini. Maiha na. Kay maiha na namin ginkukuha. Pinamilding nila para makakuha hin grade 6. Asa nakakuha hin grade 6. Kay ano ba ito pala, kinukuha na namin ini. Kay namatay naman an akon tatay. Kukuhaon na namon an ginbasan MOA han konsehal dida, dinhi maghubas. Karon, an mayor han, an principal, it karuyag sidngon it MOA. Kay waray man ko makakuha hin ngada grade 6, 1, 2 la. Kinukuha na tag-iya. Ada kay, amo ito ka, oo, kuno, waray ta kuno mahimo, amo siring an mga maestra. Kami, steady na kami da, wa dinhi. Mao di kaya, may dala principal nga usa. An hi JC Del Pilar, nagpinanbuildingon, buildingon. Pero amo, kinukuha na naman, waray man la na may padlock. Oo. Waray man la na may padlock. Pwede na gud ipadlock. Oo. Pero waray la kami, kay kumpiyansa la kami. Hasta nakaabot hin grade 6, nakakuha na hira, ano? Nakaabot na ako hin grade 6, pero naiha na naman kinukuha ito. Tatay, may-ada pakiana an akon mga anchor dida, no? Hi partner Alan ngan hi partner Fred. Bangin may-ada nira gusto ipakiana ha imo. Mapakiana hira ha imo. Go ahead, partner Alan ngan partner Fred. Actually, waray na. Ito na aton pakiana na la. Kay may-ada man ini nahitabo nga deed of donation nga gin-execute 1960s pa ba? Ano iton ginbabasihan naton nga legal nga pitad para mabawi naton ini nga tuna? Ano iton legal nga pitad para mabawi ini naton nga tuna? Di ko baga maaram ginakuan, sir. Oh, diri ka, waray ka la may, may-ada ko bugto nga iba, kanila. Basta may-ada ka, it imo ginpapakuan la na, didigon, may-ada kamo ginkakaptan nga may MOA na. May MOA ngan titulo. Oo. Ah, okay. So, okay na sa tatay, ano? Oo. Ay, iton, kuan na la, tatay, mensahe mo na la hiton dida ha Maghubas Elementary School. Kay adi, mga nakadugang ako ini, nasa nagbugto, nga ginpapalit ini hin DepEd. Ini nga, kay itam, ini, kuan ini namo dida, sukod ini, 1,800, basta, waray pa ka 2,000 ini square meter. Ginbabaligya han DepEd, pinapalit na unta. An problema, may pumugong nga abogado dida han DepEd nga amo kun nagpugong nga waray nakapalit. Oo. Tatay, maupay nga kulop. Oo. It ak pakiana na la. It ak pakiana na la, ano, kanina nga aga iyo ginsadhan. Mga pira ka oras nakalabay, nag-abri kay nag-intervenir an mga opisyal han barangay, an DepEd, may pulis pa. Yana it ak pakiana, buwas, kay yana nga kulop, magsasara na naman ito, kahuman klase, magsasara. Buwas, magpakasulod pa hira or mabalik ba kamo pagsara hit nga eskwelahan? Ano, tay? Sisirahan. Sisirahan na, buwas. Buwas, sisirahan na. Sasarahan niyo ito, buwas? Oo. Kay, waray ito hira pagsarit, amo ito na ako, pagruba, waray ngani hira pagsarit ha amon. So, buwas, sasadhan niyo? Sasadhan namon. Sasadhan niyo buwas. So, paagi niyo pagsara, tatay, babarkadahan ba o papadlakan la gihapon? Papadlak la gihapon. Papadlakan la gihapon. Bahala kun rubaon naman nira. Basta amo ito. Basta imo desisyon, Tatay Pele. Pagsira. Pagsara gud. Buwas. Kay pinakasala man hira. Aha. Oo. Pwede kung paliton doon ini. Mga iba, baligya namin ini. Pero may imo kabaligya, kumbaga. Baga may dun hadto presyo to, maridin ta bugto. Oo, any mo estimate? Baga 4 million at ada. 4 million. Oo, oo. Kuan. So, baga dalagan ni hira ni 200 square meter. Ah, 2,000. Oh, kulang nga 200 square meter. Oo. Kay ini nga plaza, una, butang no trespassing, kay amo ginpasukol na miton. Ah, okay. Sige, amo ito. Basta gindidigon na nim, sa pasadan mo ini buwas, oo, tapos may-ada kamo papeles. Oo. Amo ito, mga kasangkayan, partner Fred, partner Alan, no, hi Tatay Feli, ano, iton tag-iya hiton tuna. Femi Pakala. Feli Pakala, Femi Pakala, nga didigunan niya nga sasadan ini niya buwas mismo la gihapon para to be secure, ano. Oh. Mangangain man ini iton mga estudyante, Tatay, diri na ini makasulod. Balay ra kun pagruba naman. Pasikot kanina, ginruba. Nagpakasulod man eskwela, kay ginruba. Pero diri kamo mapugong. Di la gihap kami mapugong. Sige la iton sira. Oh, sira, oo. Oh, sira ruba. Oh. Sira ruba. Oh, sige. Basta mahidangat na la ini kun hain ini dangatan. Sira-sira school. Sira-sira school. So, pagkaya na, no, adi hi Tatay Feli, no, Femi, nanginsayod kita hiton tag-iya hiton tuna. base iton aton pakighimangat kan Tatay Femi, nga sasadhan ini niya pagkinabuwasan. So, amo ito yana, para iton Istorya Pangkarado live, tikang didi ha Barangay Maghubas. Barangay Maghubas Elementary School, kahimangraw naton hi Tatay Femi, iton tag-iya iton tuna. Ako naman hi Noel Superman Sianusa Jr.